Serlimar a defini su maneho pa por yega na un solucion structural pa e landfill na Parkietenbos. E solucion moderno di awe dia ta indica algun tipo di mecanismo moderno pa kima e sushi y usa esaki como combustibel biologico. Esaki ta un acercamento sostenibel. Pero, prome cu yega asina leu, mester controla e candelanan riba e dump. Esaki ta e opcionnan cu director di Serlimar ta considerando. Prome cu papia riba solucionnan sostenibel pa procesa sushi riba e landfill na Prikibos, mester soluciona e situacion di candelanan riba e dump. Director di Serlimar, bou di cua maneho di e facilidad ta cay, ta convenci cu esaki ta e prome ordo di accion. Y den pasado e usans e manera normal tabata pa sende sushi na candela. Esei no a stop te un par di aña pasá. I na keda tap'é, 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 tap'é. No sa tur ora bo tapa kandela, tin palu, tin kiko, tin mas ora bo traha karbon, e kandela ta keda semper su bida sendí e bòrò. Ke men ki ora ku ta i kiko bo hasi, e kandela ta bai bin bèk. E bin, e por bin den un forma grandi, e por bin den un forma chikitu, pero tin maneranan ku ya nos ta kombatiendo e sistema. Kon nos ta kombatiendo nan? Nos tin filter, siftanan ariba nan, nos tin mashinnan grandi ariba, i nos ta hasi ku santo, nos ta purba di tapa e áreanan visibel ku sushi mehor ku ta posibel. Naturalmente, hasiendo esaki ta sofoká eventual kandelanan. Adishonalmente, mester monitor ken por òf no subi riba e landfill. E motibu ta obvio. So hopi biaha e kandela ei ta wòrdu sendí intenshonalmente pa vários propósitos. Hopi di nan ta sendele pa nan yega na e materia ku nan kier. Hopi biaha tin koper, metalnan rondoná ku plèstik òf algu asina. Anto nan ke bai ku tur e plèstik ku kiko. Loke nan ta hasi ta nan ta sende un kandela, kima loke nan no mester i hiba despues loke nan mester. A base di un kontrol mas severo na porta dilanti, si un chekeo mas mihó. Awe nos a kabi kumpra un jeep kaminda nos por bai patruyá direktamente riba e landfill tambe sakando e hendenan afó. Evidentemente kontrol di aksesibilidat pa e área i mihó registrashon lo mester yuda. Ainda esei no a solushoná tur problema i tur faktor problemátiko di esnan ku ta kousa kandela intenshonal. Tambe tin un otro problema ku nos ta serka di Barkadera. Hopi biaha mi personal ta atendé nos ku sa tin personal di e barkunan ta bini, nan ta bini i nan ta subi riba e tereno ei. Nan ku tin mas nesesidat, tin mas vishon pa sierto material ku nan ta resiklá hopi mas fásil na nan pais bèk, nan ta riba nan i nan ta hasi mesun wega ku nos ei nan ta hasi, keda sende e kandela pasobra mi no ke hiba un kos ku mi no mester dje, e ta hiba peso, mi tin ku karg'é. E den tambe nos kebe hiba un kontrol ku mas severo. Esei nos kebe weta kon nos ku imigrashon òf duana kon nos por restringí e personanan ku no pa sali pasobra nan por tin un permiso pa kei un rato rònt òf kisena, pero sí pa hiba produkto bèk. Anto una bes bo ta bisa bo skiko bo ta restringí bo no por hiba e produkto aki i ora e no tin nesesidat mas di buska e produkto ei pasobra e bo hiba e bèk tòg. Kisas ta bon pa sa si limitashon di aksesibilidat kompleto lo por ta un solushon. Den otro palabra, sera e landfill. Sera kompletamente, esei ke bini bo bo breid uit mas un dado momento. Bo ta confined den un area, anto e ora bo tin ku hasi mas mihó uso di e area. Pero esei nos ta pone un rato un banda. Sera e ful asina tambe ta tene tin su konsekuensianan finansiero. Por ehempel, nos a un kura hopi grandi, nos a un kura di laman, nos a un kura tambe tin sushi, asides, kayente, ke mende e mester bin ku tur su spesifikashonsnan posibel ku tin. Nos ta studiando e ora un strategia kaminda bisa ok, si nos no por sere ful, no wak unda nos ta e area ku ta mas vulnerabel. Anto selektá e areanan vulnerabel ku ta mas aksesibel. Nos papia di vulnerabel, nos papia di aksesibilidat. Anto kon nos ta bai tackle e parti nei, anto kon nos por protehá e area di landfill di e personanan ku ta subi ilegalmente di otro forma ku no ta porta prinsipal. Sera e área kompleto di e dump ta hopi intensivo kua kapital i p'esei e opshon di sera sitionan stratégiko ta sona un mihó idea. Ta solushonnan riba término korto, pero no por tuma desishonnan ad hoc. Pero e solushon mas permanente ku ta hopi mas mihó naturalmente i mester bini mas pronto mas mihó, un solushon pa e landfill. Forever. Kiko nos ta bai hasi ku sushi? Giovanni Muller, Noticia Nochi. Serlimar lo pidi asistencia di polis tambe den esfuerso pa control mas severo riba landfill y kier yega na un metodo di registracion di esnan cu ta subi e dump pa hopi aña caba. Director Richard Fingal otro siman ta papia cu nos riba e cuadro di un solucion mas sostenibel pa e landfill na Parkietenbos y e maneho di sushi.